Bener. Ah, yang bener. Bener. Beneran. Ibu yang punya Lama rumah. banget saya dari tadi nungguin. Oh iya, maaf, Bu. Udah cepetan pokoknya kerjain ini. Aduh, dari tadi saya lama ya nungguin. Tenang aja, Bu. Pokoknya semua rapi. Pokoknya Ibu datang lihat ruangan udah nggak ada nyamuk, Bu. Iya. Ya kan? Ya, pokoknya saya percaya sama Bang Adul, saya percaya banget pokoknya. Hmm? Saya serahin sama Bang Adul, nyamuk-nyamuk di sini musnah. Panggil, panggil. Panggil. Kan ngomong apa sih itu? Ibu ngomong sama Bukan mau karena apa? Habis pulang ngubur. Siapa emangnya? Asisten detektif. Beneran detektif? Iya. Ini saya mau laporan Hah? nih. Suami saya selingkuh. Tolong diselidikin dong. Kalau boleh tahu saya nanya ibu dulu nih. Iya, boleh. Nanya apa? Namanya Namanya Kosidah. Hah? Kosidah. Oh si A-nya siapa yang kemana nih? A-nya nggak ada. A-nya dipinjam Pak RT kali, Pak. Da, ha. Siapa? Jangan suka godain orang. Kalau mau nggak beli, nggak beli. Jangan gitu. Emang dia siapa? Jadi Corbuzier main ke sini, sendok dibengkok-bengkokin, gue jadi ngopak ginian. Itu biarin aja orang kalau nggak beli bilang suruh keluar udah. Kok suruh keluar ini? Itu bukan tukang minyak wangi isi ulang. Siapa dia? Oh. Cuma Cuma nggak ada gimana sih? duitnya. Orang kaya emang. Lihat Kayak dari mana? mukanya, lihat semuanya. Muka mukanya sih emang kaya. Kayak apa? Kayak bedug. Lu cepet dong. Knalpot lu beradu sama knalpot yang lain. Ayo. Bawa beginian aja lu. Ah. Kenapa gua teng-teng? Lah, kelamaan. Lah harus oh, kalau abang punya pikiran nih, kasihan sama bocah. Lah tuh kan, kenapa pakai bawa gituan yang kecil? Modal begini bocah. Kambing kawin aja lo demen merhatiin. Gua Kalau pernah sekolah kali ini. nggak pernah sekolah. Gua mau sekolah beginian di luar negeri. Ya nyemprot pak sembarangan. Nyemprot tuh ada tekniknya. Nyemprot mana? Atas, Atas pengeras, keras rambut, rambut, kalau bawah, bawah pengharum, pengharum, bawah lagi, bawahnya lagi. mati telur kutu. Ya nggak sembarangan. Kayak gitu nih. Iya. Ini kayaknya rumahnya di sini. Nanti kita lihat yang mana dikira-kira ada sarang. Kemarin ente aneh suruh nyemprot sarang nyamuk. Contohnya, Kenapa jadi sarang satu kemarin? Emang kita bagi-bagi kue. Nah kan emang yang tugas abang, karang atuh nyemprot. Sarang satu. Masuk lihat, prediksi. Di mana ada air, di situ ada nyamuk. Oh berarti Ya kan bisa. Maaf ya. Nah, kita lagi ngobrol. Jadi, Bang, jadi Saya dari tadi nungguin udah siap belum? Lama bener. Ya, lama. Ini yang punya rumah aja kagak ngomel, lagu-laguan lo. Ah, biasa goreng nasi aja. Jadi yang Di, Bang, ini saya punya rumahnya di sini. Saya punya rumahnya ini. Zaman sekarang nggak begitu. Babu disuruh ke pasar juga. Saya disuruh suami saya. Padahal disuruh majikan. Ini juga nih, mentang-mentang majikannya pergi, celana ame barang-barang main pakai aja. Ah, Ini saya asli beneran nih, saya majikan asli. Bener, ah yang bener. bener. Beneran. Ibu yang punya Lama rumah. banget saya dari tadi nungguin. Oh iya, maaf Bu. Udah cepetan pokoknya kerjain ini. Aduh, dari tadi saya lama ya nungguin. Tenang aja, pokoknya semua rapi. Pokoknya ibu datang lihat ruangan udah nggak ada nyamuk, Bu. Iya. Ya kan? Ya, pokoknya saya percaya sama Bang Adul, saya percaya banget pokoknya. Hmm? Saya serahin sama Bang Adul, nyamuk-nyamuk di sini musnah. Panggil, panggil. Panggil. Kan ngomong apa sih itu? Ibu ngomong sama saya. Bang Adul kan? Komeng, Bu. Bang Adul. Ah, plastik gula nih kebiasaan. Ini pasti baju ini. Iya. Iya nih. Iya nih, iya nih. Gimana Tuh, sih kamu? Ya, ya. Tek aja bisa ketuker. Apalagi ini ntar nyemprot. Udah pokoknya tenang aja deh, Bu. Nanti saya laporan ke pimpinan kalian gimana kalau ini ketuker? Nggak ada orang lagi, Bu, di kantor saya berdua. Kemarin dia mau ngobrol sama saya. Saya pimpinan. Cuman berdua jadinya. Ada pimpinan, Ada. pumpunun. Nah, ini dia. Iya bang, pokoknya diberesin tuh nyamuk ya. Gini aja deh, Bu. Ibu mendingan minggir nih. Saya mau nyemprot nyamuk. Maaf, ya, Ibu juga megar-megar begitu nyamuk jadi tambah banyak. Saya liatin tuh. Ratu nyamuk. Ratu nyamuk, ratu nyamuk. Udah pokoknya beres deh, Bu. Mana sih Dul? Di sana. Ntar nih yang sebelah ikut panas. Udah panas-panas aja lagi. Kuat Sana. kagak? Bantuin tuh kesian. Kuat. Udah terlatih. Supaya tenang. Gua tendang. Ini mahal. Ini mahal. Lu tendang-tendang. Kan tadi katanya disuruh panasin. Lu kerja memang baru mulai hari ini. Baru kerja kan? Tapi bego lo jangan letter lo. Kalau bisa lu tanya gimana manasin. Manasin diomelin emangnya orang. Ini mesin. Nih, tarik. Ini talinya buat tarik. Tarik, dia nanti bunyi. Tarik lagi kalau nggak bunyi. 3 kali biasanya bunyi. Bunyinya? Cek. Udah lu terbang deh pergi. Lah iya makanya tarik, ya. Udah pokoknya Bu yang di mana aja nanti saya bisa periksa Bu ya. Pokoknya tenang daerah sini Bu. Nanti saya beres sini ya. Iya, jangan ada nyamuk satupun. Nggak ada udah. Pokoknya beres. Sip. Udah Yaudah. tenang aja. Ya. Makanya saya tinggal kamu harus beres. Iya. Ya. Ya. Olahraga. Olahraga. Karena di dalam tubuh yang kuat terdapat jiwa. Raga kami. Dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Oh gitu ya Om. Iya. Sehat jasmani dan Sehat. roh. Rohayati. Itu kan pecel yang di pinggir jurang. Rohani. Rohani, Iya. bukan Rohayati. Bukan. Tapi salah Om nih. Aduh yang salah. Tapi ini mainan di mana Om? Ini namanya bulu tangkis. Kenapa disebut bulu tangkis? Kenapa Om? Ada bulunya. Terus tangkisnya? Kalau datang ditangkis, disebut bulu tangkis. Ini namanya Racun. raket. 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 Ya. Atau bat pemukul. Bet. Bat. Badminton. Bet. Ditemukan olahraga ini di Inggris. Kok bisa Om? Jadi orang Inggris lagi muter-muter, ketemu nih gitu. Jadi ditemukan ya. Iya. Om. Ya. Keren nih, Sekarang bisa udah ini. ada kejuaraannya. Dulu Indonesia juga hebat main bulu tangkis. Bisa ya Om? Tahu nama-nama pemain bulu tangkis dunia? Aku tahu dong Om. Siapa? Cristiano Ronaldo, Encang Mbappe Gas, sama Messi. Itu bukan pemain bulu tangkis. Itu mana apa? Bulu hidung. Itu bola. Ah, boleh. Boleh ya. Mainnya servis mobil. Servis set dan bolanya ke sana siang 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 siang, siang. Terus Beletak. Kok bisa beletak? Datang kakek-kakek di jendol. Itu maksudnya kan kalau kena orang. Orang, Iya. Ini namanya net. Net tuh buat apa Om? Net itu jaring. Jaring itu Jangan buat ditambahin ju. Itu kakek saya. Ya. Oke. Ini love, love. Ma bola-bola pendek. Kalau sekali lompat itu smash. Namanya? Ya, smash ada 7 orang kalau nggak salah. Itu grup boyband Om. Oh iya iya iya. Itu waktu saat nyemes kan lompat. Itu jangan terlalu tinggi. Kenapa Om? Pernah yang nyemes naik ke atas, celananya ketinggalan. Iya, makanya harus siap semuanya kenceng, ya. Oke Om. Tetangga kita juga ada pemain bulu tangkis. Siapa Om? Namanya Om Dion apa siapa tuh? Oh, dia hebat. Hebat, pernah ikut Itu tuh kejuaraan. Om, itu dia Om orangnya Om. Om tuh ajak main aja. Iya. Mas Dion permisi. Halo. Adul pengen main bulu tangkis. Oh, boleh, boleh. Nih, pernah jadi juara. Mengikuti juara apa aja Om? Kejuaraan? Terus, saya pernah juara Thomas Cup. Thomas Thomas Cup. Cup. Terus? Georgie Cup pernah. Terus? Sultan Cup pernah. Sinetron semua. Oh, pernah ya? Iya, iya. Jago saya. Ini. Boleh dites? Jadi ada cerita juga nih. Oh. Apa? Nih, ada seorang pembantu, disuruh tuannya beli Beli kok. kok. Dia jalan ke toko nih. Heeh. Jalan ke toko, Dia bingung apa, disuruh beli apa, gitu. Yang punya tokonya ngomong nih, "Ayah, lu lama amat, lu mau beli apa?" Aduh, lupa nih kau beli apa ya. Nggak tahu si engkaunya ngentut. Kok, beli itu.